عزيز عليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر وينزل سابق النهار وكلهم في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء منكم فلا صريخ لهم ولا ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ولتعلمن لو يشاء الله تعالى إذا يتمنى في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخسفون ولا يستطيعون توصية ولا إلى ربهم ينظرون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا سنة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلمون شيئا إلا ما كنتم تعملون إنا في شغل فاتون هو الجبال في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم قل كانوا اليوم أيها المجرمون قد عليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلا تكونون تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصطوى اليوم بما كنتم تكفرون ونحن على أفواههم تكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأما يبصرون ولو نشاء لطمسنا على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمرهم نكس في الخلق أفلا ينكرون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما هم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوب ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم محضرون فلا يحزنك قولهم إلا نعلم ما يسرون وما يعلمون الإنسان لما خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وقال آدم قد نسي خلقه قال من يحيي الله وهي رميم قل يحيي الذي أنشأه أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم
إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى وأولئك هم المؤمنون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه ومن المؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا أرحم الراحمين.
يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين. رحمة الله وبركاته عليكم وعلى بيت الحميد المجيد. إنما يريد الله إذبانكم سعى البيت من طائكم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل أفضل الصلاة على أحسن مخلوقاتك نور الهدى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفر من ذكرك الغافلون. اللهم صل أفضل الصلاة على أحسن مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى معلومات كلماتك كل من ذكرك الذاكرون ولا ذكرك الغافلين. اللهم صل أفضل الصلاة على أصل مخلوقات بدر الدجى سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد ومعلومات ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكر وغفر وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم. إن الله كان غفورا رحيما. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي الموجود لا إله إلا الله حي المعبود لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم.
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واغفر لنا ولها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكر حمدا نعم حمدا يوافي نعم وكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما قرأنا من القرآن العظيم وما هللنا وما صبحنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية واسعة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرات حبيبنا وشفيعنا وقرة عين وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء والعاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيلنا رب العالمين والملائكة المقربين خصوصا إلى سيدنا الشيخ الأب القائد الجيلاني ثم إلى جميع المقبول من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشايخ الأولاد والبانية والبانية وخصوصا إلى آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا خصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسببه ومن وخصوصا إلى أبناء النبي إمالا. اللهم اغفر له وله واكرم صوته لنا وله. ربنا لما أنزلت إلينا من خير من فكر ربنا لما أنزلت إلينا من خير من فكر. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها خطرة من خطرة النيران. اللهم هون
علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اجعل خير أمرنا وخير من الخوات وخير أيام يوم نلقاك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. Proses sedikit ya? Bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita telah mengirimkan untuk memohon kepada Allah kirimkan pahala bacaan-bacaan mulai dari bacaan Fatihah, tahlil, Yasin, salawat, semua kita peruntukkan kepada almarhumah. Semoga di alam sana Allah Subhanahu wa taala menaikkan yang tempat yang mulia, meluaskan kuburnya, melapangkan kuburnya, menerangi kuburnya dengan naungan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan mengampuni seluruh dosa-dosa. Bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap jiwa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Kita semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada satu makhluk pun yang kekal abadi. Yang kekal abadi hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Manusia, kita sebagai manusia akan mempertanggungjawabkan semua yang kita lakukan di dunia ini semasa hidup kita. Sehingga mari amanah umur yang telah Allah berikan kepada kita, mari kita gunakan sebaik-baik mungkin untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk melakukan kebajikan, fastabiqul khairat, berlomba-lomba kepada kebajikan. Sangat mudah bagi Allah Subhanahu wa taala, meskipun angan-angan kita masih panjang, masih banyak cita-cita kita, masih banyak keinginan kita. Kita masih ingin membangun rumah yang megah, masih ingin mempunyai anak-anak yang tumbuh besar. Kita masih banyak mempunyai keinginan-keinginan, tetapi keinginan-keinginan tersebut ketika Allah menghendaki lain, ketika Allah menghendaki takdirnya, maka takdir dan irada Allah Subhanahu wa taala yang akan terjadi. Sehingga mari kita senantiasa mengingat akan yang namanya al-maut dan mempersiapkan diri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya tentang ayyul mu'minuna, siapa orang mukmin agyaz, siapa orang mukmin yang paling cerdas, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang mukmin yang paling cerdas adalah aktaruhum lil mauti dzikran. Orang mukmin yang paling cerdas adalah orang mukmin yang paling banyak mengingat kematian. Rasulullah SAW ingin memberikan kita, ingin menuntun kita agar kita tidak lalai dari kemilau dunia ini, agar kita tidak terlena oleh kemilau dunia ini, sehingga kita selalu ingin ditarik hati kita untuk mengingat kepada Allah. Mengingat kematian akan membuat kita mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala, membuat hati kita akan lembut, air mata akan mudah turun, air mata ini akan mudah mengalir ketika kita mengingat akan maut, dan ketika kita mengingat akan dosa-dosa kita, dan ketika kita mengingat akan amal-amal kita yang mungkin belum bisa membantu kita di alam kubur nanti. Sehingga mari kita senantiasa bersegera, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhus samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Kata Allah, bersegeralah
Jangan ditunda lagi, bersegera jangan ditunda lagi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kepada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Artinya mari cepat-cepat memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita manusia senantiasa mahallul khata wa nisyan. Mahallul khata wa nisyan adalah tempatnya dosa dan lupa. Mari bersegera ila maghfirah, kepada ampunan Allah dan surga. Dan surga ampunan Allah, ketika kita sudah memperoleh ampunan dari Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah rahmat surga Allah Subhanahu wa taala akan kita dapatkan. Wajannatin arduas samawati, surga yang luasnya seluas langit dan bumi, dan itulah tempat kekal kita nanti kelak. Sehingga mari kita senantiasa merenungkan akan alam kubur ini. Rasulullah senantiasa setiap sekali setahun pergi menengok kuburan di Baki, melihat, mendoakan para sahabat-sahabat Rasulullah yang duluan mendahului Rasulullah SAW. Kemudian orang mukmin yang cerdas yang pertama adalah yang banyak mengingat kematian. Yang kedua adalah ahsanuhum lil mauti dzikran. Yang cerdas adalah yang paling baik dalam ahsanuhum lima ba'da isti'dadan, yang paling baik dalam mempersiapkan dirinya untuk kehidupannya setelah kematiannya. Jadi ada kehidupan setelah kita mati. Pada saat kita dicabut nyawa kita oleh malaikat Israel, ketika itu kita mati. Tapi pada saat yang sama kita hidup di alam barzakh, di alam kubur, alam barzakh, alam penantian. Nah, orang mukmin yang cerdas adalah orang mukmin yang selama hidupnya di dunia ini senantiasa mempersiapkan dirinya untuk kehidupannya di alam setelah alam dunia. Kenapa? Setelah alam dunia ini sudah tidak ada lagi yang namanya beramal kebajikan. Tidak ada lagi melakukan amal-amal kebaikan. Setelah ini kita akan merasakan, kita akan menerima balasan atas semua perbuatan-perbuatan kita di dunia ini. Sehingga orang mukmin yang cerdas adalah orang mukmin yang mempersiapkan amalan-amalan solehnya di dunia ini untuk memetik hasilnya nanti setelah kehidupannya di akhirat, di alam kubur, di alam barzakh, di alam akhirat kelak. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dialah Allah yang telah menciptakan hidup dan mati untuk menguji kalian. Kita ingin diuji semua. Dengan kita berada di pentas dunia ini, kita ingin diuji oleh Allah SWT. Kehidupan dan kematian adalah ujian. Ayyukum ahsanu amala. Siapa di antara kalian yang paling ahsan, yang paling baik amalnya, yang paling baik amalnya? Siapa di antara kita yang paling baik amal? Ahsanuhu. Ayyukum ahsanu amal, yang paling baik amal. Sehingga mari kita berlomba-lomba, mumpung Allah masih meminjamkan kepada kita umur yang cepat ini, yang kita tidak tahu kapan berakhirnya. Mari kita memanfaatkan dengan baik-baik untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun ketika kita telah meninggal dunia, kita akan menerima balasan-balasan sesuai apa yang kita lakukan di dunia. Kalau dia adalah orang baik, dia orang saleh, maka dia akan menerima kenikmatan di alam kubur sampai datangnya hari kiamat. Dan apa yang dinanti orang yang telah berada di alam kubur. Jadi orang yang berada di alam kubur dikatakan juga sebagai alam barzakh, alam penantian. Apa yang dinanti? Yang dinanti ada dua. Yang pertama adalah kapan datangnya hari kiamat. Kapan datangnya hari kiamat? Setelah hari kiamat datang, maka berpindah ke alam akhirat. Yang kedua yang ditunggu adalah mana oleh-oleh, mana doa dari saudara-saudara, anak, istri, suami yang masih hidup.
Inilah yang akan menolong kita di alam barzah, alam penantian. Sehingga Rasulullah SAW bersabda, "Idza mata ibnu Adam," apabila mati anak cucu Adam, idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu, maka terputuslah seluruh amalnya. Amal kita sudah terputus, kita tidak mampu lagi melakukan amal kebajikan. Illa min salatin, kecuali 3 hal. Ya, meskipun kita telah berada di alam kubur, 3 hal ini, pahala 3 hal ini masih bisa mengalir kepada kita. Jadi ini adalah rahasia yang sangat penting yang diungkapkan oleh Rasulullah SAW. Yang pertama adalah sedekah jariah. Sedekah jariah artinya mengalir. Sedekah jariah yang mengalir. Maksudnya apa? Kalau kita pernah berinfak di masjid, maka sepanjang masjid tersebut masih berdiri, orang masih beribadah, masih membaca Quran di dalamnya, maka sepanjang itu pula pahala masih mengalir kepada kita. Kita biasa, kalau kita pernah membantu pondok pesantren, jadi alhamdulillah Bapak, saya di dekat sini juga di pondok pesantren di Mando, saya bawa anak-anak 2 ini. Kalau saya tidak salah, dulu pernah ada dari Kompice itu sering datang membantu di pondok pesantren. Alhamdulillah, kami ucapkan terima kasih banyak atas bantuan tersebut. Jadi sepanjang pondok pesantren tersebut masih hidup, masih berjalan amalan-amalan taklim, pembelajaran dan sebagainya sama ibadah di sana, maka sepanjang itu pula kalau kita pernah bersumbangsi ke pondok pesantren tersebut, ke panti asuhan tersebut, sepanjang masih berdiri sampai 10 tahun, 20 tahun, 30, bahkan 100 tahun ke depan, maka sepanjang itu pula pahala masih mengalir kepada kita. Kita memang sudah meninggal, tapi rekening amal kita masih terbuka. Rekening amal masih terbuka meskipun kita sudah meninggal, pahala masih bisa mengalir. Tadi lewat itu tadi amalan-amalan kita ketika masih hidup dunia, bantu masjid, pondok pesantren, panti asuhan. Kalau ini masih berjalan terus, pahala kita tetap mengalir. Kedua adalah ilmu yang bermanfaat. Kalau kita pernah mengajarkan sesuatu yang bermanfaat kepada orang lain, yang baik diamalkan, kemudian diajarkan lagi, diamalkan lagi, kita telah meninggal, tapi pahala apa yang kita sampaikan kepada orang tersebut itu akan kembali kepada kita, meskipun kita telah meninggal sampai 10 bahkan 100 tahun ke depan. Jadi jangan pernah bosan menyampaikan yang baik kepada orang lain. Kita mulai kepada istri kita, mungkin anak-anak kita. Dan yang ketiga adalah awaladin sholihin yad'u, anak yang senantiasa mendoakan orang tuanya. Bagaimana yang tidak punya anak? Yang tidak punya anak juga, mungkin dia mempunyai teman, sahabat dan sebagainya. Intinya adalah doa dari orang yang masih hidup ketika dia mendoakan almarhumah, maka doa itu bisa menjadi pengampun dosa. Meskipun dia meninggal, dia tidak memohon ampun kepada Allah, dia tidak memohon ampun di alam kubur, tidak meminta ampun kepada Allah. Orang yang mendoakannya di dunia ini, di sini Rasulullah menyebutkan anak. Kenapa anak? Karena anak yang paling dekat kepada orang tersebut, kepada kita, yang paling mengingat kepada kita anak. Sehingga ketika anaknya mendoakannya, maka anak yang mendoakan berdoa orang tua yang diampuni dosanya di alam kubur. Sehingga mari kita cetak generasi-generasi yang soleh dan solehah yang senantiasa mendoakan kita ketika kita telah meninggal dunia. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mungkin ini sedikit tausiah, semoga bisa menggugah hati kita untuk senantiasa menapaki jalan hidup di dunia ini dengan senantiasa ayyukum ahsanu amala, melakukan siapa di antara kalian yang melakukan amalan yang paling baik. Demikian, Allahu musta'an wal istiqlal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik Bapak dan Ibu sekalian, jemaah takziah yang kami hormati, demikian tadi telah kita dengarkan tausiah yang diawali dengan tahlil, kemudian kita berhasil. Mudah-mudahan semuanya itu kita niatkan panahnya dijadikan kepada arwah almarhumah Ibu Erna binti Manaf. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, dengan demikian maka rangkaian acara kita pada malam hari ini tidak cukup di sini. Sebelumnya kami atas nama mewakili keluarga Bapak Gunawan menyampaikan terima kasih kepada Ustaz yang sudah hadir di kediaman kami, juga kepada Bapak Ibu yang berkenan hadir. Kami juga sampaikan terima kasih banyak atas kehadirannya. Mudah-mudahan langkah kita menuju ke tempat ini seperti kita sebagai kebaikan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, jika ada hal yang kurang berkenan, kami juga dalam keluarga menyampaikan hal yang sebelumnya. Mari kita menutup kita dengan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.